Mersi pour gard sa randevou avek sa revi. Pou annan zis en size ladan, e sa i sa S.I. ki pe propoz logmantasyon kontribisyon dan fon pansyon. Bonn ekout. Lasanble in vote pour pa retir sa S.I. ki pe propoz logmantasyon kontribisyon dan fon pansyon ki pou pran lefe komansman Zanvye lannen prosenn. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti anmenn en mosyon de semenn pase pour demann Lasanble pour quash sa S.I. akoz i ti dir ki prenan kont sitiasyon ekonomik ki pei pe pas ladan, fodre annan plis konsiltasyon pour konsider tou bann fakter pour regarde ki mannyer bann dimoun pe ganny afekte. Me mazorite LDS ti aprouv en mosyon anmennen par enn zot koleg pour anvoy deba pour pli tar, pour envit fon pansyon fer en prezantasyon lo sa size devan Lasanble. Mardi, en delegasyon fon pansyon e Minister Finans ti vin fer sa prezantasyon e reponn kestyon bann manm, en sesyon ki'n fer dan labsans manm lopozisyon. Mon ti a kontan zis avan ki nou komanse, e pour benefis bann dimoun ki pe swiv nou dan lakour, pour fer tou dimoun konpran ki lopozisyon in deside pour pa vin ekout sa prezantasyon ozordi, malgre ki se zot menm zot ki pe demann quash sa S.I. Dan son prezantasyon, Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nishrin Abdul Majid, ti eksplike ki sa kontribisyon 4% travayer e 5% anplwayer, sanmenm sa ki fon pansyon i gannyen pour pey bann diferan pansyon ki peye tou le mwan e sa ki pey an gro. Sa ki reste i fer lenvestisman avek pour met dan rezerv. En expert oubyen actuary an Angle ki evalye bann fon, i evalye fon pansyon tou le 3 an, e dernyen fwa i ti fer sa ti an 2018. Manmzel Abdul Majid ti montre performans mwan par mwan ziska prezan sa lannen. An Zanvye, nou'n anmas nou 38 milyon. Pansyon ki nou pe peye ti'n tonm 44 milyon. Already ti annan sa defisit, in vin 6 milyon. An Fevriye, nou'n anmas nou 37.6 milyon. Pansyon ki nou'n peye, 48.2 milyon. Ankor en defisit ki monte, i vin 10.6 milyon. An Mars, nou'n anmas nou 38.7 milyon. Pansyon ki nou'n peye, 48.9 milyon. E defisit i 7.1 milyon. Non, sorry, defisit i 10.2 milyon. Avril, nou'n anmas nou 39.3 milyon. Pansyon ki nou'n peye, 46.5 milyon. E defisit i 7.1 milyon. Avril, nou pou annan sa defisit akoz malgre ki to in pran lefe le 1er Avril, me son koleksyon i pou vin akoz i due 21 zour the next month, an Me, se ki sete an Me ki nou pou vwar sa lamelyorasyon. E parey mon'n montre dan sa latab, mon'n montre si nou pa ti'n fer monte sa kontribisyon, nou ti pou ganny nou en defisit 11.1 milyon. Me avek sa revised rate, nou'n war ki nou'n anmas nou 56.4 milyon, me pansyon ki nou'n peye 49.7 milyon, ki fer ki nou annan en surplus an Me, 6.7 milyon. Lo son kote, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, ti dir ki fodre regard sa logmantasyon avek bann paramet ki egziste ozordi dan lekonomi. Par egzanp, letan nou regard dan lepase, kot Treasury Bill, Treasury Bond, ki bokou lenvestisman ki fon pansyon in fer, ki kekfwa son to lentere ti en pe pli o, me selman letan ou regard kondisyon ozordi, tousala lentere in desann e i bann loss of revenue ki fon pansyon pe vwar ozordi. E osi, parey zot konnen, bann lenvestisman ki nou fer, nou fer li dan son investment strategy e policy. Nou annan nou bann paramet ki nou met lo la. So, pour mwan, e lo kote Gouvernman e Fon Pansyon, nou vwar ki desizyon ki nou'n pran an Avril pour nou kapab fer ogmantasyon dan rate kontribisyon, nou bezwen regard li dan lo kote soutenabilite Fon Pansyon, akoz si ou pa fer li, Gouvernman i bezwen kapab vini pour inject larzan dan Fon Pansyon. E osi letan ou regard fon pansyon, nou pa pe get zis ozordi ouswa 2 an, ouswa 3 an, nou bezwen get li long term. E parey zot konnen ki bann dimoun ki'n retire ozordi, i bann travayer ozordi ki pe kontribye pour zot kapab ganny fon pansyon. E demen nou ki annan 40, 50 an, i pour sa bann zenn ki letan zot antre dan lanplwa, ki zot pou fer sa kontribisyon letan nou retire pour zot, pour nou gannyen. E tousala ou bezwen regard li baze lo demografi ki mannyer pe sanze dan Sesel. E parey nou'n vwar ki demografi, letan ou regard dan lefitir, pou annan plis depandan, bann dimoun par lao 65 an. Ozordi kekfwa i apepre 11,000 a 12,000 dan nou popilasyon. Me selman dan prosen 15 an, i pou vin almost 19,000 a 20,000 dimoun par lao 60, 65 an. So, avek sanzman demografi osi, i zwe en rol lo presyon ki i mete lo fon pansyon. So, Mr Chair, definitivman mon vwar ki lendikater ki devan nou, nou vwar sa presyon ki tou lendikater pe demontre ki si nou pa fer nanryen ozordi, demen i pou vin plis presyon pour nou kapab increase kontribisyon. Sa prezantasyon ti swiv par kestyon e leklersisman sorti kot bann manm prezan. E lo kote voluntary contribution, nou'n dir ou i annan zis 8% dan sa bann reveni ki zot anmase ki sorti kot bann kontribisyon volonter. E pour sa, sa dimoun i ganny li 4% lentere. Eski zot satisfe ki kontribisyon volonter pe ganny fer, konmsi zot satisfe konmsi kantite ki pe antre? E sinon, kwa ki zot pe fer pour ankouraz dimoun kontribye en pe plis lo voluntary contribution? E lo kote volonter, eski i annan en cap lo ki kantite dimoun i kapab kontribye? An se moman, mon kapab dir nou ase satisfe akoz nou pa ankor vwar okenn bes dan kontribisyon volonter. Ler nou regard avek bann lannen oparavan, i ankor ase stab. E bokou dimoun i ankor pe maintain zot kontribisyon volonter. E si ou pe demann mwan si i annan en cap, non, nou napa en cap. Actually, nou konmans pran kontribisyon volonter lo 50 roupi an montan. Me selman, nou annan sa AML policy ki nou bezwen swiv, ki normal, 50,000 roupi, si ou pe fer plis, ou pe fer en kontribisyon volonter 50,000 roupi par lao, ou pou bezwen deklare, i annan bann due diligence ki ou pou bezwen pas atraver. Si zot pe osi get dan posibilite ki travayer etranze i pey serten sonm, me i ganny en reduced balance alafen son kontra pour li al avek. Nou annan en legzersis ki nou pe travay lo la an se moman, kot nou pe esey kolekte bann statistik lo konsernan foreign workers, e nou pe build up en database pour nou kapab esey fer en policy paper, ki ankor en legzersis ki ongoing an se moman. E petet pli tar nou a kapab vin avek en keksoz, me selman nou pou bezwen pran an kont osi bann diferan, parey ILO Convention, ou bezwen pran an kont bann diferan laws ki annan, employment laws, ou bezwen fer sir ki sa foreign worker osi pa ganny diskriminen, e tousala nou pe pran an kont. I en legzersis ki nou pe fer an se moman, pour nou regarde si feasible pour fer li oubyen non. Eski desizyon ki'n ganny pran par Fon Pansyon pour reviz laz oubyen pour demann en pti pe plis logmantasyon, eski i en desizyon politik sorti kot Prezidan Ramkalawan akoz i pa kontan lepep Seselwa, oubyen i en desizyon stratezik parske zot anvi sa fon i ganny ranforsi pour ki tou dimoun ki kontribye zot ganny asiste avek zot kontribisyon? Non, i napa nanryen pour fer avek politik. Parey mon prezantasyon i kler akoz nou bezwen fer li. E logmantasyon kontribisyon i pa en keksoz ki fek arive sa. I en keksoz ki depi lontan pe arive, a sak fwa ki in annan en actuary in vin fer son evalyasyon, kot in rekomande pour fer bann lazisteman to kontribisyon in ganny fer. So, i pa premye, i pa dernyen. So, i napa nanryen pour fer ek politik, i pirman pour soutenabilite Fon Pansyon. Eski Fon Pansyon in fer en legzersis pour vwar lakantite dimoun ki pe travay Sesel? Zot pe travay zot. E eski zot ganny capture par Fon Pansyon? E sinon, kwa ankor nou kapab fer an plis pour asire ki tou travayer i ganny capture par Fon Pansyon? An se moman, nou annan en coverage ki en pti pe over 90% of nou workforce. Me i pou toultan annan sa poursantaz informal, bann travayer enformel, kot zot pa pe kontribye. Nou sey nou mye pour nou kapab sey ganny zot, sa bann dimoun on board. Me selman, i annan osi sa bann kategori ki involve dan bann aktivite antisosyal, kot zot ou pa pe kapab akse zot ditou. Me selman zot pe travay. Ki, a ler aktyel, ki valer nou rezerv, letan ou pe koz, nou pe manz dan nou rezerv? Dezyenmman, ou'n dir ki sa lannen i due pour fer evalyasyon. Mon anvi ou dir avek Lasanble, si ou annan en prediksyon lo ki poursantaz ki nou ekspekte kapab ganny demande pour peye. Par lefe ki ou'n dir oparavan pour dir nou'n koz 13.1% pour nonm 17 pwen keksoz poursan. A se moman la, at this point of time, i en pti pe difisil pour determin sa, akoz i annan bokou paramet ki actuary i met dan son assessment. E an se moman, i en pti pe difisil, e vi ki osi nou fek fer sa lazisteman kontribisyon. So, petet i pou annan sa pti amelyorasyon dan fon. Me selman going forward, 3, 4 an de sela, probably pou annan en rekomandasyon ki pou vini dan son rapor, ki nou pou fer, nou pou pibliye ler son rapor i sorti, obviously this year, by end of this year. Ou'n koz lo 12% bann dimoun ki pe resevwar permanent incapacity benefit. Eski i annan en travay ki pe ganny fer, parski mon vwar i annan en duplication ant Lazans Proteksyon Sosyal avek zot? Eski i annan en travay ki pe ganny fer pour senkroniz sa benefis ansanm pour ki i ava en kontribisyon? I annan, as part of nou bann comprehensive review, i annan en legzersis ki pe ganny fer an se moman avek ASP. Akoz ASP osi annan son laspe envalidite ki i osi peye lo son kote. Kot i annan, pou annan en kreasyon en National Function Assessment Board ki pe ganny kree, ki pou annan sa lalwa ki pe vini byento, ki pou vini byento devan zot. Kot i pou annan en sel board ki pou kontrol, i pou annan en sel board ki pou kontrol tou sa bann ka envalidite. So i pou synchronize both sides. Letan sa sesyon ti terminen, manm lopozisyon ti'n retourn dan lasal. E se la ki MNA Mont Buxton Gervais Henrie ti vin avek en mosyon pour ferm deba lo mosyon dirizan lopozisyon, ki mazorite LDS ti vot an faver. Nou'n vwar pour dir ki nou bezwen pran sa desizyon difisil ki'n ganny pran. E alor, Mr Speaker, mon krwar lo nou kote, nou pare pour nou pran en desizyon lo sa mosyon. E lefet ki mon annan the floor, mon pou egzers mon privilez anba Order 24, Mr Speaker, pour demande ki nou pran en vot lo sa mosyon a sa staz, parski nou nou'n vini, nou serye, nou'n anvi lenformasyon, nou'n ekoute, nou pa'n montre en fason iresponsab pour envit dimoun se nou, apre nou taye nou al kasyet. Alor, mon krwar pour dir, Mr Speaker, anba Order 24, mon ti ava demande ki nou pran en vot lo mosyon prezante par Leader Lopozisyon. Mon ti a kontan segonn sa mosyon e mon ti a kontan briyevman dir sa ki nou'n tande ozordi atraver sa prezantasyon, sa panel, se en leson akoz Seselwa pa devret zanmen, zanmen fer sa fot pour les US diriz ladministrasyon sa pei ankor. Ler keksoz i so, zot taye. Ler Fon Pansyon pe demann pridans, lopozisyon i rod quash. Donn bal ozordi, demen en lot dimoun ava deal avek lakonsekans, tel parey nou'n vwar pour sa 43 dernyen lannen ler zot ti dan o pouvwar. Parey CEO in dir nou ozordi, It should have been done before. E it should have been done before, Mr Speaker. Zanmen, zanmen nou pou fer sa fot ankor. Nou a pran vot lo sa Mosyon. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki kont? Mersi. Swivan sa vot, in annan en pe konfizyon, kot Msye Pillay ti konplent ki i pa'n ganny son drwa pour reponn lo son Mosyon, kot i pe akiz Speaker ki i ti pe al termin sesyon Lasanble san annan en vot final lo son Mosyon. Kot letan Speaker ti demande lekel ki vot pour e kont, li i ti kontinyen koze, ki fer ki Speaker ti bezwen demann en lot vot. Mon bezwen dir mon dezapwente pour vwar ki nou Standing Orders Lasanble pa pe ganny respekte. Premyerman, pour Onorab Henrie move en closure of debate, fodre mwan mon'n fini fer mon right of reply. Mersi. E nou Standing Order i dir ki mon bezwen annan sa right of reply pour mon Mosyon. Mon pa. Premyerman, sa prezantasyon ki'n ganny fer la, napa nanryen nouvo ki'n ganny dir ki pa ti'n ganny dir oparavan. E tousala bann Manm lo kote LDS i konnen. E ou konman Speaker, ou pe allow en Mosyon for closure of debate avan menm ki deba lo mon Mosyon in kontinyen. Mon annan mon drwa fer mon right of reply lo en deba ki'n anmennen dan Lasanble. Se mon Mosyon. E sa ki ou pe fer, Mr Speaker, ou pa oule montre lepep Seselwa, e zot pa oule montre ki zot kont sa Mosyon. Mon'n tann ase. Mon pe demann ou arete, mon'n fini konn ou point of order. Mon pe dir, mon pa war okenn landrwa ki ou kapab move, ou pa kapab move en Mosyon pour closure of debate san en right of reply. Alor, nou vot lo sa Mosyon e in terminen. Mersi bokou. Nou ava. No, now we must vote on the motion. Mersi bokou. Vote on his motion. Sorry? Nou, wi, prezan nou a vot lo. Egzakteman. Ki mannyer ou pe adjourn Lasanble pour pa vot lo mon Mosyon? Nou war ou, nou war ou dan kler ki ou pe fer. Nou'n aksepte sa Mosyon. Nou war ou dan kler ki ou pe fer. Nou'n aksepte sa Mosyon for closure of debate. Ou pe act beyond ou lotorite. Prezan nou pou vot lo Mosyon ki lo Order Paper dan non Onorab Pillay, e sa i lir koumsa. Mosyon Onorab Pillay, in accordance with section 64(2) of the Interpretation and General Provisions Act, this Assembly resolves that S.I. 38 of 2022 be quashed. Mwan, mon le met lo rikord ki baze lo sa prezantasyon, Gouvernman ti'n kapab entervenir pour li kapab deal ek sa sitiasyon avan ki ou. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Eski an relasyon ek laz osi, Gouvernman i devret revwar sa laz? Personn pa'n vot pour. Mon pou kontinyen koze. Mon pou kontinyen koze lo non lepep Seselwa. Kontinyen koze. I enportan mon kontinyen koze. Akoz zot pa pou fer li zot. Zot pe vot pour oubyen zot pe vot kont? Zot pe vot pour? Zot pe vot pour, zot pa konnen? Me pou ki ou demann kestyon, zot pa konnen? Ou pa konnen ki ou pe fer? Nou pou repas lo vot akoz Madanm Clerk pa'n ganny sans. In fini pase. Mosyon in fini pase. LDS in vot an faver, in fini pase. Mosyon, non, non, mosyon in pase. Mosyon in pase, kestyon in ganny demande. Thank you very much, mersi bokou. Pa konnen ki zot pe fer. Pa konnen ki zot pe fer. Zot in bite. Order. Zot in bite. Me zot in fini vote. Manm ki an faver vot lo sa Mosyon, lev lanmen silvouple. Nou pou vote nou. Nou an faver nou. Bon, Madanm Clerk, ou a note. Fek vote. Manm ki vot kont, lev lanmen silvouple. La prezan zot vote, me zot pa konnen ki pou fer. Kisisa sa? Anbarasan, de tim foutbol pa konnen ki zot pe fer dan Lasanble. Lo vot. Prezan Seselwa pran pansyon 65 an. Lo vot. I byen, kontinyen. That S.I. 38 of 2022 be quashed, set manm in vot pour, 19 manm in vot kont, zero in abstain, Mosyon in ganny rezete. Se la ki nou'n ariv alafen sa revi. Mersi pour swiv e bonn sware.